Sangma, go back! Go back, go back! Anti-president, go back! Go back, go back! Long live, long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Hemprek longle tik! Nithom sangse! Hemprek longle tik! Nithom sangse! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! Local government go back! Go back, go back! Local government go back! Go back, go back! Himanta Biswa Sarma go back! Go back, go back! BJP down, down! Down, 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 down! BJP go back! Go back, go. Nelitum ladak Hamren town lapen Socheng constituency hini si nelitum pini labangso asai dengponlo. Labangso asai Hamren town lapen Socheng constituency along kopi pusi deng nangkoklo pulotangte kedamtang tarik 2 Doctor Momin alangli kaningje kechokche alamthe si pini nelitum labangso asai dengponlo. Athe kopi pulo pulotangte KSA atum kachesong, ASDC atum kachesong, lapen kaprek kaprek organization atum kachesong Hemprek apharman nelitum pini arni ta longlelang. Laso longlelang kachesong bom ahut Doctor Momin nelitum aphan nangkakam khedun abangke nelitum APHLC Socheng constituency pen abangke condemn lo lake. Lapen jongsi non kevangji Doctor Tuliram Ronghang lapen Himanta Biswa Sarma alanglitum aphan Team Karbi Anglong atum aphanta pini labangso social media achotai pen nelitum Socheng constituency ahin pen pachiniponlo. Non ephrang kevangji a-election, MLA election, MAC election, MP election, lapuson a-candidate akaheno, lapuson a-candidate akechokche jongsi dak nangtoilo pulotangte nelitum APHLC pen sodak pen chesongponji. Lapen labangso kachesong abangke nelitum APHLC pen abangke montune ta nelitum kroikre, nelitum montune ta laso abangke arjap thipji. Lahelo, lasi Doctor Numal Momin aphan pachinilo, nangli jongsi Karbi Anglong dojilang, nangli jongsi MLA thurdunjilang, nangli jongsi MAC thurdunjilang, nangli jongsi organization along dolang pulotangte nangli labangso asai langdo. Lapuson kaningje abangke nangliphan nangpinremlo, nangli chokche. Jongsi nangli lapuson asai jongsi ningjebomjilang, lapuson asai jongsi nangli dengponbomjilang pulotangte nangli hem along sitame nelitum dharna nangdo nangkokpo. Lapen laso APHLC pen abangke nangliphan montune ta labangso abangke nelitum tiniponpe, labangke phurkimo along nangliphan labangson asai langno kaningje abangke nelitum tokpon nangkokpo. Lahelo nelitum kaning, kipu kangtung abangke.